Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq. Gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, yawshawr saflar pawnae Miqyaer-euq gar mr-awq laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Maqkuv deuvma 7 deuvzaq 33-anr nae 34-eu lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Yeqsur aqyawf-anr tsawrhaq armaf mafma-euq lafkhoer nae sheuqcaev dov ghae-euq mae. Khoernar-aq, aqyawf-euq naqbawr-anr lafnoer shoeq anr-awr, duqkhaq khasheuq-awr, aqyawf-euq maeqlar-anr toeqciv naeq-euq mae. Khoernar-aq, Yeqsur mq paw haw-awr, safsafma ghawrdav-awr nae, Irpaqdaq laer aqyawf-anr aernaeq-eu mae. Dawqtsuif-aq, panlar-awq laer aermawf-eu mae. Aqdui nae gui-euq yaerbof ardeuv-anr, Sanqpaq Yeqsur nae naqbawq bawq-eu tsawrhaq hawr-eu maqngaeq nya-eu tsawrhaq-anr lavsav-euq gar haw-awq. Nawr yaerbof-anr yawmuiq-aer hawnar-aq, Yeqsur nae tsawrhaqzaq-anr lavsav naeq-euq-aq, tiq ghaq tirghaq beugar-eu mae. Maqtaeq deuvma 12 deuvzaq 13 lafkhoer, khoernar-aq, Yeqsur lafshir khoerghaq-anr aernaeq-eu, Nawq-euq aqlaf cawqja-awq. Aqyawf aqlaf cawqja ngae, muiqkhof lar-awr, aqyawf laf lof-aer muiqlar-euq mae. Yeqsur aqyawf-euq mawrdo-anr lavciv-euq maqloq-a. Aerkhawf, dawq ngaeq-euq taefmae. Tiqpov nav Yeqsur khawf mawrdo-anr lavciv-awr bi taqler-euq mae. Khoerngae Yeqsur aer-eu, Lurkaf deuvma 18 deuvzaq 42, Nawr mawrnya lar-awq laer aer-awr, aqyawf-euq myavnuiv-anr toeqciv naeq-euq mae. Khoernar-aq, aqyawf-euq myavnuiv mawrnya lar-euq mae. Nar Yorhaq deuvma 9 deuvzaq 6-anr nae 7-eu lafkhoer, Yeqsur khoerdeuq mirtsa duqkhaq khasheuq-awr, duqkhaq hawr-eu mirtsaq nae saqjaev lavpyeuf-euq mae. Khoernar-aq, saqjaev khoer nae myavbaef khoerghaq-euq myavnuiv-anr laefnaeq-euq mae. Khoernar-aq, Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Shirloq lan-anr pofshawr ir-awq. Shirloq laer aer-eu-aq, khaerghae-eu laer aermawf-eu mae. Khoermirnae, aqyawf ir-awr pofshawr ngae, myavnuiv mawrnya lar-euq mae laer aertaq-euq mae. Yeqsur yawqjawr navluf aqyawf tiqjov-aer gar maqmr-eu lawkhawf, aerkhawf aqmyanluf javluf-eu tiqjeq khoer-aq, aqyawf yawshawr saflar pawnae gar mr-eu mae. Tiq ghaq tirghaq-anr mrnaeq-eu khoer beugar-eu lawkhawf, iqnan keuvni aqyawf gar mr-eu tiqkawv mae. Miqyaer aqdui-anr khaerghae-euq khoer-aq, yawshawr saflar pawnae nargawr bi lavsav-awr naef bi tae-eu uqtaf, shir-euq tsawrhaq bi ghofdaef lar-eu laer mae. Aqdui yawshawr saflar pawnae siqnya-eu ma. Aqdui yamr-eu jeq khoer-aq, dawq yangaeq-awr aqlaf yabafdav-eu mae. Maqngeur nar-aq, yawshawr saflar nae sheuqghae-eu lof-aer yamr-eu mae. Aryaer huiq-eu manqtawf tawfdur khoer-aq, yawshawr saflar lafkhoer anr-eu mae. Khoer-aq, nawmaf-euq lafkhoer yawshawr saflar bibyan lar-awq. Erpersu deuvma 5 deuvzaq 18, jirbaq taq dawryaef. Dawryaef nar-aq, yawuq uq ir nya-eu mae. Aerkhawf, nawmaf-euq lafkhoer muiq-eu saflar bibyan lar-awq laer aertaq-euq mae. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, ngamaf-euq lafkhoer Yawshawr Saflar gar mrluf-eu mirnae guiqlanq huiqma. Ngamaf Yawshawr Saflar pawnae Miqyaer-euq gar mr-eu ma. Aqmyanluf aqyawf sheuqghae-eu tersar-anr narhaq coer taq-euq ma. Ngamaf jan-eu lafkhoer Yawshawr Saflar nae sheuqghae-eu gar nuima khaqduq ni mr-eu ma. Nar-eu gawr-eu tsawrhaq-anr lavsav-awr, ngamaf-euq jawrkhanq-anr guiqlanq bifnaeq-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, Yawshawr Saflar pawnae Miqyaer-euq gar mr-awq laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan Yawshawr Saflar aqdui-euq daefzir lafkhoer jawrluf-awr nae, iqnan aqdui Miqyaer-euq gar mr-eu paw sheuqghae luf mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali nae mirtsaq khoertav jawr nae lavsav naeq-awr, tsawrhaqzaq-anr sheuqghae-euq lof-aer, iqnan Yawshawr Saflar nawq-eu ngaq-eu daefzir lafkhoer jawr nae, iqnan aqdui Yeqsur Kali-euq sarkir kamq-eu gharduq aqyawf lavsav taq-eu maqaer, ghaq bif-eu jeq maqaer, iqnan aqyawf nawq-eu ngaq-eu daefzir pawnae tsawrhaqzaq-anr gar mrluf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae iqnan nawr nuima khaqduq ni Miqyaer-euq yaerdawq ngaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar-aq, daef-eu jeq bif-awr lavsav nya-eu Miqyaer nawq-eu ngaq-eu lafkhoer jawr nae gar mrluf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf khoertav nuisar of-eu jeq javluf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae nyiq par khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, smq nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.